Chung nije ni mma ni kau no mangmi na, are ye chung lai thanngnai bsing yo Anand Bazar Nobin Hamriang Memorial Hall bsing yo lai thanngnaima wo chung Central Executive Committee rao formation khelai ha. Abo dei khe ye no chung khe kaham ma Central Executive Committee bai khe ye choungmo dei khe ye chung Upanagar Ambassa wo date fix khe ye schedule ni mote yo chung aro achouhlai mai ye account opening khe naima ni tui ye, funding ni tui ye, buktui minister thi thanglai nangnai, buktui ma strategy bai chung chini mma ni kau no saingkhouh ye lanai, buktui table wo pending khlai tong, abo ma rao no chung rutuh khuh naima ni bai se, bo tini naisuhmo le tma hing khe, chung sudu Central Executive Committee yo khrouhba chi tongmo bai le chung enough ongpai ya. Nini abo khe chung khe ro choungkhouhmo chounglaimo tongma khe ya. Abo Telegram committee je executive phainai rao, brang se bono implement khe ni panda wo, bono explore ni panda wo brang se haba lama thangnai. Hing khe tre ta sasu no tong mi khe, buskang wo chini executive phainai, aro wo pisa mai. Bari khe khakchang ou, taiphuh wo, chini ata bromnang Jirendra Reang bung kauthai thai ni sa khnarimo chung no. Khe taoh wo chini buskang wo ADC ni executive member ro 1 number ason ni hoite wo Bru tre tre jonojati ongso ni vote bai khe painang thanngnaiha EM Boboranjan Reang bung kau sakhlaimo sorojontro nuhphi tham bung khe. Kaubru kau no recognize khe nai hing ye keha lugo, keha community ni hampanda ni baoh ye bromnang MLA Pramod Reang Bidhan Sabha wo kau tuisamo no se sorojontro khe nuhphi tham bung khe. Abo no kau no phikhlai nai chini BJP ni tre keha ekonisto kormi Projesh Reang bung sanai buktui zaga wo sorojontro nuhphi tham bo Boboranjan Reang EM ba. Khakchang ha, poila chini media friends phainai rao no, akhe tini jonojati ni joto su leaders, aini colleague, aini leugra phainai rao no ang skangther rao khakchangmo yaphai ou, je phaimai sing phainai rao no. Akhe tini aini kau phikhlaima ba aini sanaima kau le bo se. Lainai wo chini jara Tipra Motha ni leader khe tongnai EM ba MLA ba MDC khe tongnai rao tini je brang chini Kaubru, chini mma ni kau kma, mma ni kau recognize khe ye, khe naima hing ye tini Tripura Assembly yo budget session no kau kama ni tui ye brang objection khemo ba brang abo no hamyag ya ongma ni tui ye se ang sa ni chung ou je chini EM rao sa ou je bo le BJP party ni sorojontro khemo ni karon no se bo tini bo khe ong se. Eto din le chini Kaubru ni bodei khe ma budget wo kau kasa ya hing ye samo. Abo no se ang sa ni chungmo khe bo se, jodi chung BJP khemo de abo ba chini Bru, chini Bru ni jara NGO tang tongnai rao naimo de klái, abo no se ang sa ni chung ou. Lainai 10 tarik 12 mas 2022 wo Gosirampara Community Hall wo keha literature conference khe ou. Abo conference wo spo spo tong mi hing khe, Assam ni chini Bru rao, Mizoram ni chini Bru tongnai takhu rao, Tripura wo tongnai chini takhu rao. Hing khe aro NGO mai chini YBA, BSCO, Bru Songram Mtho, hing khe chini Bru Sahitya Academy, Bru Literature Academy, aro bangma chini Bru ni NGOs rao lo aro kláisi ou. Aro kláisi the chung chounglai ou je chung Bru ongmo dei. Chung Bru ongmo dei chini mma ni kaukma chung pho sa nai nang, pore nai pho nang, soi thing yo pho chung nang. Are bo ye chung le chini Bru ni mma ni kaukma le chung nang. Apho chung salaimo dei. Chung last wo chini tei waiha achouhlaiphi Agartala wo, Bru Literature, Bru Sahitya Academy rao chini tei waiha last 24 tarik June 2023 wo Agartala wo tre waiha ong ou. Aro pho brang, bo chini Bru intellectual rao khe chini tre bangma NGOs rao apho sa ou je chini mma ni kaukma chung pho nang ou. Chung as a Bru ongmo dei chini mma ni kaukma pho chung sa nai nangmo ba. Arphuh wo abo kaukma salai thing yo chini khud, chini EM Bobo Ranjan, EM Dolly Reang, khe chini MLA chini Pramod Reang, joto se aro present tong. Hing khe bung jodi se abo kaukma, chini mma ni kaukma chung recognize khe mai hing ye chung NGO bai kaukma salai thing yo. Bung nijor pho aphuh wo Aro conference wo tong se bung pho kau sa ye tong. Hing khe chung ki ro chung BJP ni ki sorojontro. Chung le chini mma ni kaukma no chung saim kau se. Aro se ang sani mchumo khe chini bangma, jang south ni chini Tipra Motha ni leader rao ro kau samo rao no ang sa ang kha wo ang kha dukho tong. Jehetu chung mma ni kaukma saing thing yo. Chung Tipra wo tong ye thik ase chung Kauborok bai mix culture ong tha ha. Chung le thik ase Kauborok no mchi tong khna. Chung sa thing yo chung samai pho chung kini pore thing yo chung khaukchimo tong, soi thing yo chung khaukchimo tong, Kauborok bai Kauborok le. Are khe chini tre Tipra tong, Tipra ni khui ye bade wo Assam wo chini Bru rao tong, brang le ki, brang le Kauborok mai ou. Brang kunu mix kroi Kauborok bai. Akhe chini Mizoram wo tong ou chini Bru, Myanmar wo tong ou, Bangladesh wo tong ou, ki brang le ki Kauborok mai ou, ki brang soi mai ou. Are bo ye ang sani mchumo le bo se. Nung chini Kaubru chini mma ni kaukma saing thing yo le chini Bru ong ye le nung le aro objection ta khe di. Nini party ni Tipra Motha ni tui yo le nung makma sanai ha chung le samai ya. Himba chini mma ni kaukma saing thing yo le jara opposition leader wo tongnai je Tipra Motha ni tang tongnai rao no pho ang request khemo le bo se je nung chini mma ni kaukma saing thing yo, mma ni kau saing thing yo le chung no Bru no objection ta khe di. Tma hing khe bo demand le miya ni demand ya, bo 13 tarik yo je last chini Pramod chini MLA no sama bo ya. Bo le chini skang ni ching yo se bo demand khe ma hing ye chung chini Bru NGO tongnai rao birat skang ching yo alochona khe, discuss khe birat chounglai somo se. Himba chini Bru representative je chung MLA bana hoihmo keha pho kau sanai kroi. Khe lainai, lainai wo se tini bo chini ata Pramod, chini MLA brom nang, bung Bru ongmo dei, bini mma ni kau no bung pho nang yagmo ongmo ni karon no se tini bung assembly yo bo kau tuisa ou. Are bai ang sani choungmo khe bo se, Tripura tongnai chini Bru no pho ang bo no request khe ou, chung keha ni birodhi phung ya, chung Kauborok ni birodhi phung ya, chung khe chini mma ongmo dei chini Kaubru no chung nang yagmo kau se, bo no se ang le samchu ou, nang Kauborok demand khe pho chung chini Bru rao pho aro chung pali singmo tong ou. Bo to zaga wo chung pho kosto mai ha, bo ha, latha charge ong ha, kaman tui bai chung no bsa kau ha, aro pho chini Bru tong sing ou. Are bo ye, aini chini je opposition leader chini Animesh Babu no pho ang request khe ou, nung pho chini Kaubru saing thing yo, nung pho objection ta khe di, nung chung no sohojogita ri di, phaingsi ri di, chung no nangkhruh di. Bosuh sa no ang khakchang ha, akhe bosuh sa no ang kau pai ri ha. Hambai. Chini ro Tripura haste tongnaima joto chini Bru somaj, chini Bru jati, brao ni sahka wo chung kauthai thai ni salai ni hing ye, aro wo chung achouhlai mi. Akhe bo thanngnai Bidhan Sabha budget session wo chini Bru ni bromnang MLA Pramod Reang, bung chini Bru ni kau no recognition mai nai man baoh ye je kau sajamo abo ni khakchangma yaphaih ye chini Kanchanpur Mondol Jonojati Morcha ni bromnang president, Ata Biman, kauthai thai ni sanai nang buskang wo chini bromnang, mane Pramod Reang no khakchangma yaphaihmo ni bepar wo. Aini prothom khakchangma yaphaih ou media takhu rao no, chini jora ni khorang, srang jati, je phai ye mai phaimo ni panda wo, chini thanngnai Bidhan Sabha wo dirgho 70 bosor je democracy ni ain bai khe MLA montri chápai thanngmo ni bsing yo chung thanngnai koyek din age wo Bidhan Sabha wo chini Bru jati ni baoh panda wo je Kaubru no Tripura rajyo wo recognize khe ri nang ou, are hing ye bromnang chini Pramod Reang MLA kautui saman baoh panda wo chung Kanchanpur Jonojati Morcha ni ong ye, Bharatiya Janata Party ni ong ye, bari bari khe ye bung no hambai. Akhe chini Tripura rajyo wo tongnai Bru takhu rao joto chung abo no nuh tong ou, tma hing khe aro wo chini Tripura rajyo, Tripura Assembly ni birodhi dol neta hing ye, thangsa hing ye tang tongnai rao, chini Bru ni baoh panda wo Tripura Assembly yo jokhon kautui sa khe, brao abo Bru rao no kaham ong thanng thou, Bru rao brao ni odhikar mai thou. Are ong ye odhikar no porjonto horon khe ye tini man ba panda wo chesta khe tong ou takhu rao. Abo baoh ye joto chini Tripura rajye Bru rao no ang bo kau no samchu ou je chini Bharatiya Janata Party sabka saath sabka bikas, joto no odhikar, sabka biswas, are hing ye tang tongmo je party bai khe ye chung no bo chini demand, chini Kaubru kau no Tripura rajyo wo recognize khe ye, chini pho keha odhikar democracy wo chung sa naima, chung mai naima, abo baoh ye, aboro wo je thangsa hing ye tang tongnai rao, birodhi dol neta rao, bodei khe ye kau samo, bari bari khe sleing ou, bari bari khe ye naisleh ou, tma hing khe chini pho keha mma ni kau, chini pho 200 bosor, 500 bosor chung pho tong ye, bo ha wo achai ye keha jati ongmo dei no, chini kaukma, chini tangchámung, songnungmung, chini niti, riti, sanskriti, chini pho tong ou takhu rao, abo baoh ye chini Kaubru kau je tuisamo chini bromnang Pramod Reang no bari bari khe ye khakchang ye ma tong ha. Chini Bru takhu rao joto bono nangkhruhlai ye chung tre chini Kaubru kau no Tripura rajyo wo recognize ong man ba panda wo joto NGO takhu tongnai rao, bibhinno YBA, BSCO, bibhinno je NGO khe tang tongnai rao, Bru rao, Bru takhu rao no pho no bono nangkhruhlai ye chung sorkar no demand khe ye chini souhplung ong man ba panda wo. Are khe ye no joto no kchah ye aini kau ro no pairi ha, khakchang ha, joto no khlum ha. Khakchang ha, chini Kanchanpur Mondol Jonojati Morcha ni bromnang sobhapoti Ada Biman bung, chini bromnang MLA Pramod Reang no khakchangmo yaphaihmo. Taoh wo khe chini buskang wo tre kauthai thainoi sa ye khnari phi nai. Chini Kanchanpur Bidhan Sabha ni BJP ni ekonistho kormi, chini ex BSC chairman, Dasda RD block ni bromnang Ata Jirendra Reang, bung thanngnai Bidhan Sabha wo bromnang Pramod Reang jokhon chini Kaubru ni kauthai no recognize khe ni hing ye tuisa phuh wo birodhi ni MLA Animesh Debbarma, brao Tipra Motha rao thangha thangha mang hing ye je chini kongbara ro Tripura haste tongnai rao no samo ni thangha ni kunu ortho se aro nuh ya, abo ni bepar wo sa khnari nai chini Ata Jiren, ex BSC chairman, Dasda RD block ni. Khakchangma tongphi ou. Lai thanngnai Bidhan Sabha budget odhibeshon no je chini Kaubru kauthai no Tripura ha wo recognize ongmo bo panda wo je chini bromnang MLA Pramod Reang Bidhan Sabha tuisamo bo panda wo bini saka wo poila wo aini khakchangmo yaphai ou, hing khe khumung pho yaphai ou. Abo jora wo je chini opposition leader, chini bromnang Animesh Debbarma, je chini bromnang MLA Pramod Reang ni kauthai no bung aphuh loge loge bahcha ye bung directly je chini Kaubru kauthai no bung je kose yangmo, Kaubru bai Kaubru le same se hing ye je bung samo ni baoh panda chung abo no kose lamai ya, kma mi khe Kaubru bai Kaubru le same ya. Kma mi khe bung Kaubru bai Kaubru same khe chini bromnang takhu Pramod Reang Kaubru no recognize khe thanng thing yo bung aboro same same tong khe kma bung aro mane objection khe rao no kunu din no kroi. Aro mi abo sompurno chung alada hing si ou, Debbarma ni basa bai chini Kaubru basa, Kaubru kauthai bai Kaubru ni kauthai hingmo ma abo sompurno alada. Aro mi chung skang ching yo chung bangma chung sa ye riti niti joto chini Bru ni tuiphang rao ching yo chini Kaubru kauthai tong ou. Abo Kaubru kauthai no tui ye keha somilon deing yo bung no chini bromnang MLA no joto chini Bru tongnai rao no Kaubru kauthai no chung recognize khe ma, Kaubru kauthai no bekhe khe khe hamnai hing ye je somilon conference ong Agartala no kha sanaimani. Abo somilon no joto silai khna gbangma NGO rao pho tong ou, khe chini takhu bromnang MLA Pramod Reang pho bung no pho, aphuh Kaubru kauthai no chung chini pho nang ou hingmo kauthai no, bung no siri ya mano panda bung no pho nimontron ri ya mo de bung aphuh yachak phaimo ni mote wo bung assembly wo thanng kau sa ha, abo sompono chini Bru somaj wo gbangma NGO tongmo rao joto abo bini loge wo tong ou. Aro mi chung chini nangthaohmo je jati nijeni kauthai kroi ong nai, abo jati le bo ha ni bsing yo bung no le kmoih thanng nung ha je chung bchimai ou. Gbangma jati ha, boro ha bsing yo kmoih thanng ou, bini basa, jati ni mmung kmoih ye thanng ou. Abo bukti dei kmoih khe kau dei no kmoih ye thanng ou. Aro mi chung bo chini Kaubru kauthai no chung recognize khe mano. Thang thing yo, bini le kma khoti tong phi, chini Animesh Babu le, ba chini Bru somaj ni baoh panda chung Bharat borso ni je songbidhan je right tongmo, abo no tui ye je ni janja ni basa, somaj, culture, gbangma chini riti niti no tui ye chung dabi khe thanng thing yo, chung keha jati ni sotru pho ong ya, keha bekti ni sotru pho ong ya. Bo ni se rao kmang mi chung saing thanng thing yo bini le, thansa ni mmung no tui ye je andolon joto se thanng ha, hing khe ba, bung Kaubru demand khe thing pho chini Bru rao thanng ye tong ou. Kaubru demand khe. Arpho Kaubru ni bsing yo chung 20% pho chung Kaubru kauthai no chung kaham khe mchi souhmai ya. Kaubru ni je, brao ni je basa no. Khe arpho chung thanng ye nangkhruh ye tong ou. Tini chung assembly yo kauthai ha san thanng thing yo se bung chini saimo first se bo, poila saimo bo san si yo se bung, bodei khe chini sahka wo bung being ye tong ou hing khe chung thangsa mai samung tang metma chini je Tripura sa thangsa hingmo bthaima le chung nuh ya khe klái ye tong ou. Aro mi sompurno bo no san thanng thing yo brao sao chung no je aphuh chung bini kau khna, bini interview khna ou, je brouh nijeni ha tongnai, bini zaga tongnai, abo brouh se kau le demand khe mai ou. Are hing sa. Tar mane chung bchi lamai ha, chini takhu Animesh Debbarma ni bini mote wo, chini Bru rao le bo Tripura ha ni bsa ya se klái ou. Abo dei khe bini kau dei khe chung bchi mai ou. Aro mi bo no jebabe bung kau samo abo no agami dino tre ta sa thou. Aro mi chung bo ni baoh panda bari khe kha wo chung nang ha, dugu nang ha. Aro mi tre tre dino tre bodei khe kau sa ni tang thou, khakchang.